Kalau main mah. Ya, now Pangasius Solomai is the singer last 2011 to 2015. Ruang Sutasi, ili Ruang Sulima, aro abele ikano tua, kai tapera. Ya, now I will sing only. Ruang Sultor, Ruang Sulpitu, 2013, 2017. Aro de Pangasius.
Ya, solo mai tua ke usanga lua ake skupitu, lua ake lua tasi, paso 2017, 2021, a o laure, kama rosi ma tapena kama mue. Watis kumono makulo sipon, aloha taifa maosi, ale lama ukopo lagu sana. Ya, lama highway sega, 2018, 2022. Dua atas kubangun di wakil dua. Ya, que vaya todo lo que ven, a nadie lo dijo, a nadie le
la ei le aso le wala alo lavale la rosi le tato la tusana This is the first class that first started 6-4 at Ade. Maroa tai le sama popo le tamis 74 to 78. Oh, Class of 2005. Welcome, my Lord Lover Tamaris. Also, viele Teil, esse time, também não lá. Class of 2008, 2004. Pada baru buat 10 tahun, pada yang lebih lain. Kalau partai lawan main class of 2010, lalu sama Popo, saya adalah sepuluh. Mana yang lebih lain, atau ini tangan, kalau partai. Class of 2005, 2009, luar ke Melima. Luar ke Melima, luar ke Melima. Dan ke Melima.
check and see who they Thank you for the message. Ilawa wina ufana wa Samoa. Tātou te manatua I lātou na mua I Malai. Wa whai nangi le wholaunga. O susunga I pule aonga, ma whai aonga sao lātou wa o wina le whanau. O te whaftai atu I lo o tau sao. E whaamumu le la mepa o le tautua whamaoni ma tausinio. O te whaftai atu I le mamalu o li I ma te maitai tuai.
o le aonga. Polo tau sao I le sanga whaare leia o le tātou aonga. O pumasani e Samoa e afua mai maunga le manuia o nu. E pesiri fo'i muli mai I amua mai. O tau lava e lave I le solo le lei, ma lave I tina. Matua ia I le sunga I le pule aonga mawhai aonga. Ai mai se o alo se o tātou watunuku o loo a o tauinai. Mo le whanau aonga. Ia whamalolosi, fina finau I le aonga. E mo o mia e Samoa, whanau wa o awina le lei. E le ngata I le poto salalau, ai ia sili o na leo leo ina o tau loto, awa e tuku mai ai le amio. O le amio tau ngawhau, e loa ngofi ai, le tama maletene a o ina le lei. Ia manuia o tau le whanau a onga. Ia manuia le atoanga, o le selau tausanga, o le laumua o aveni. Ia manuia le savalinga a le laumua I le anga I atu I le lumana. Ia manuia tulanga tofi mai sui uma o le asosio tama matene tuwai o aveni. Ai mai se laususunga I le pule a onga, mawhai a onga, mawhana uma o lo wa o ina I le tatou laumua. Ua saunia le maro, ia sina seleni, e lua sifuluafe, o le whainunga ina, o le salatu sanga o avele, e lango lango I ngā luenga, o le whailea o le tatou laumua. Over the years, Avele developed a reputation of a strong institution fit for the purpose of agricultural studies, which continues to provide the backbone support for most countries of the Pacific. As a result, many students from the region came from Niue, Tokelau, Cook Islands, Tuvalu, and Tonga. I am pleased to note that some who are prominent leaders of their countries are here to join us in the Avele celebrations. Before closing, I take this opportunity to thank Avele College for its service to Samoa and its contribution to education. I acknowledge the principals and teachers, past and present, for their commitment to teach and nurture the students who entered and left the hallways of Avele College for their journeys towards their chosen future. I thank the Old Pupils Association for their continuing support to the school and for being role models for the current and future students to strive for excellence in education. Happy 100th anniversary Avele, soifua Whaiamanuia. Samoa, o Galwenga, a mission for you, logo com Samoa, Galwenga, o mga kauinga ya Avele, ia pa kaide ko ria so, ko le Avele le, kasi iva li makono, o le la tu ina tu la noa le fionga le tete fono, ia e mole 12 tai sa noa mato mo fie, rights of reply will be delivered by the President of the Akupa International